Куртуйах уонна саһыл Остуоруйа Куртуйах маска олорбут, саһыл киниэхэ чугаһаан кэлэн саҥарбыт: «Дорообо, доҕорум Куртуйахчаан, саҥаҕын истээт, хайдах олороргун билэ-көрө кэллим. Мааны тылыҥ иһин махтанабын» диэбит Куртуйах. Саһыл истибэтэх буолан кубулҕатырбыт уонна эппит: «Тугу диигин, истибэппин ээ, доҕорукаам, куртуйахчааным сыыһа, окко түһэҥҥин дьаарбайыа эбиккин, кэпсэтиэҥ этэ, ити маска олорон саҥараргын истибэппин» Куртуйах хардарбыт: «Окко түһүөхпүн куттанабын, биһиги көтөр кынаттаахтар сир устун хаамсарбыт кутталлаах «Биитэр миигиттэн куттанаҕын дуо?» диэбит саһыл. «Эйигиттэн буолбатах, атын кыыллартан саллабын» диэбит куртуйах. Араас кыыллар бааллар. «Суох да хорукаам, куртуйахчааным сыыһа, билигин сир-дойду үрдүнэн эйэлээх олох буоллун диэн ыйаах тахсан турар. Аны билигин кыыллар бэйэ-бэйэлэрин тыытыспаттар. Көр, бу үчүгэйи!» диэбит куртуйах. Ол ыттар сырсан иһэллэр, уруккуннан буоллаҕына эн куотуох этиҥ, онтон билигин туохтан куттаныаҥый? Ыттар тустарынан истээт, саһыл кулгаахтара чөрбөһө түспүттэр, куотаары оҥостубут. «Хайа, ханналаатыҥ?» диэбит куртуйах. «Билигин ыйаах баар буоллаҕа, ыттар тыытыахтара суоҕа. Ол кинилэр Ким билбитэй, диэбит саһыл, баҕар кинилэр ыйааҕы истэ иликтэрэ буолуо уонна куотан хаалбыт.